Freni tutmayan çekici üzerindeki iş makinesiyle birlikte devrildi. Kaza Körfez'de meydana geldi. Üzerinde iş makinesi taşıyan Emrah ES idaresindeki çekici freninin tutmaması nedeniyle kaza yaptı. Kazanın şiddetiyle otoçekici ters dönerek devrilirken iş makinesi ise yola savruldu. Ardından yaralılar olay yerindeki müdahalelerin ardından hastaneye kaldırılırken böyle sıfır o derece tayır tayır öttü yol. Ondan sonra geldik böyle bu şekilde kaza. Ambulansla tesadüf tek gelmiş zaten. olayla ilgili inceleme başlatıldı.